Berikut ini cara mengeluarkan dan menambahkan foto ke album tersembunyi di iPhone. Jadi untuk kalian yang ingin menggunakan, langsung saja berikut ini. Pertama, buka dulu pengaturan. Nah, dari pengaturan itu, pilih menu foto, kemudian ini, tampilkan album tersembunyi, diaktifkan dulu. Setelah itu, gunakan kode sandi ini untuk album tersembunyi dan baru dihapus, diaktifkan. Setelah itu, kalau kalian ingin memasukkan seperti ini, saya contohkan yang ini. Atau kalian bisa juga pilih beberapa. Pilih. Nah, pilih aku tiga titik yang ada di sudut kanan bawah ini. Pilih sembunyikan. Kalau satu foto seperti ini, buka dulu fotonya. Pilih ikon tiga titik di atas yang ini. Pilih sembunyikan. Nah, sembunyikan foto. Nanti dia muncul di bagian album ini, gulir ke bawah. Nah, dia ada di sini, tersembunyi. Ini lihat album, harus masukkan sandi atau face ID. Nah, bisa kalian seperti ini. Untuk mengeluarkan caranya sama. Kalian bisa pilih, kemudian pilih fotonya. Kemudian pilih ikon tiga titik yang ada di sudut kanan bawah. Itu ada menu, ini ada kembali ke aslinya. Untuk mengeluarkan. Nah, bukan kembali ke aslinya, tapi perlihatkan. Itu untuk editan saya, ini ada perlihatkan. Nah, kalau kita pilih perlihatkan, dia muncul lagi di sini. Nah, yang ini. Jadi, perlihatkan bukan kembali ke asli. Itu saja kalau mau memasukkan di sini. Kalau mau menampilkan lagi, itu di sini, di bagian tersembunyi. Silakan ditekan lama, pilih dulu tekan lama beberapa, pilih perlihatkan.